Ntibukangwe n'ivy'umubiri. Sawa. Ntibukangwe n'ivy'umubiri, ndabasubiriyemo, n'ibintu bitazobashikana kure. Ah, toka we petit. Nukuri. Ah, frère, kogota man, kogota. Nukuri, nyumviriza. Ah, genda mutse. Jewe naho nogenda. Ndakubwire Clarisse. Ndiko ndiga. Ntushobora uju, eh? Genda wigire mu cumba, je ivyo birandaba. Mva Clarisse, ndakubwire, mubwire iyo programme ayishire uwundi munsi, kuko je nzoba mfise akazi uyu munsi, urabyumva? Sinshobora gusiba akazi gukora ama programme. Ingidi. Mubwire ashire uwundi munsi, stop. Ingidi. Umusozi. Umuntu arabaho cyane. Ameskun, ameskun. Ameskun, ameskun. Munyeke nanje none ndaba. Muto ni ya misozi twigaga ama haute montagne ndakisi. Nyereke Kavumu, none. Hehateza. Ibi birabaho. Nyereka Alvine. Imirima minini minini. Imirima minini. Minini. Basha twe muri abana bawe mugabo. 4 giga. Ndashobora ariko ndabavugisha atari mwe, ariko En cours de aranyumva. téléchargement. En plus de ça, ça veut dire que mwana tumuravye ari mu megabytes. Megabytes. Ni ma 356 Yafisha megabytes. Ça, c'est five. Erreur. Five. Yafisha Five giga. erreur. Mwana. Navuga ni usama tayi. Hera ah hera baba mwereke. Ona abatoto njo. Eh, Les enfants. Ona. Nenda. Hapana les filles, les enfants. Uyu muntu muramuzi? Yeah. Singiti. Muramuzi? Non, pas besoin. Twe twahaye nibwo twari kubona Mercedes, tukavuga Mercedes 2021. Basha mwe murantwenza, uyu onye ninye ni inzu turimwo. Ah? Izo ngize muriko muraraba ni aha anye turyama, ko dusa aho turara ni wiwe. Azuzajyari wavuze azuzajyari. Azorya iki? Urazi ko bipfa kuravye wewe. We petit, Oh, ngira ngire shopping. Turi level yiwe déjà. Je m'en fous, l'amour est avec. L'amour t'avait qui t'a dit Ja. qu'elle va t'aimer? Ndebwe ko Je suis beau gosse. Salut, ça va? Azusanga nicaye ingana kizo. Wowe uri amahera ungurana Kwivuga murasohotse. Nabi. Uyo ko agendera kuri Belvedere, kuri Kiriri Garden, kuri ahantu None hose twe tutajayo rero. Nivyerekeye. Yamaze kuja kuri Ah, mubwiye ko Belvedere. ibona ko tutagiye twaduhita njya mujama kwibarabara, mubwiye ko twagiye. Vuga. Twarabonye kuri Belvedere, Twarabonye. twarabona handitse Belvedere Belvedere. na Kiri Garden hajya, même si tutingiye twara. Nubwo urafise amahera yo kumutwara, par exemple. No, arashobora. No kugira basi ashobore kukumviriza, akumvirize muyage, yama basi anagukunda. Uzo umviza wowe ko atacongereza uzi. Iyo si level yawe. Uwo mubonye urambwira ati happy Less. birthday babe. Less. Murangaye. Wowe ko. Imana irarema. Karibu. Bene data. Amahoro y'Imana. Les chaussures, ibirato. Aha muzovuga il est strictement interdit d'entrer avec les chaussures. Yesu ashimwe. Amen. Amen, amen, pasteur. Je nitwa pasiteri, nje ku bwanyu. Amen. N'umunsi niriwe ngendera mu mihana iri hafi yanyu, ariko Uwiteka, ikiganza c'Uhoraho Amen, amen. candungitse ngaha iwanyu. Nakubiswe gato ndahindukira, arambwira ati nturengane aha hantu. Mwitwa bande, bene data? Makurata. Kuba ushaka kumenya izina ryanje? Nta kibazo, ariko imbere ya vyose amatwi ansumira numva yuko ngaha muri runo rugo mubanye Neza. muri ibiyaga myinshi, ariko mu Baromani 12 bavuga ngo ntukigane inyifato y'ab'isi. Turasubira hanyuma, sigara murumviza ijambo ry'Imana, urambwira Alvine. Ndarikubwira. Ntukigane inyifato y'ab'isi. Ndabizi uranyumva ngo ariko urekeyo Ababanyi, ababanyi. iguhindure mu buryo wiyumviramo. Bavuga ko Nkugira mushasha. Sawa, merci beaucoup, lakini sasa bro, turafise ababanyi ngaha kandi bashobora kubaza ko tuko turaniga abantu kubera induru uriko uratera. We petit, toi urofa. Nta mubanyi n'umwe ahengeyeyo, nta mubanyi n'umwe, bene data. Braza, ebana muta, ebana wakoze cyane kuri kutugendera, sivyo? Mugabo cyo gusaba nuko wogenda. Reka mbabwire, nkiri hanze nahagaze gato, numvise ibiganiro mwari murimo. Ni vyiza, ni vya bien. Si bibi, ariko ni bike vyari vyubaka. Ngomba ndababwire, Telefone yanje je. ngomba ndababwire, ivyo vyose musamarira, ivyo vyose bikayangana, nta birimo bifasha kubaka umushaha. Nimukangwe n'ivy'umubiri. Sawa. Nimukangwe n'ivy'umubiri, ndabasubiriyemo, n'ibintu bitazobashikana kure. Ah, toka we petit. Nukuri. Ah, frère, kogota man, kogota. Nukuri, nyumviriza. Ah, genda mutse. Jewe naho nogenda Oya! nkuzogaruka, nogenda nkuzogaruka, ariko bene data, Pastor, ngomba kuvuga amajambo ndababwire, ijuru riri hafi, ijuru riri hafi. Inyuma y'urupfu hariho ubundi buzima, wumviriza. Urufa. Ndeko. Ese icome ingufu ufise Ego, merci, merci. wazikoresha mu kumenya Bro, ukuri kw'Imana. Hera. Église yari hehe? Jesu dimanche. Mugabo ngaha kuri turagusavye kuri. Oya, iminota 2 yonyine. Na 2 minutes même. Oya, Alvina. Kogota. Kogota. Naco ndagiye nkuzogaruka. Merci. Usengesha isahi? Jesu. Ariko aya majambo uno munsi muze kuyisiguza. Turayibuka. Merci beaucoup. Merci pastor. Merci. Yesu ashimwe. Amen. Amen, amen. Ibiganza vy'Imana bisigare. Amen. Twese, pastor. La porte. Umwami Imana ajane namwe, ikiganza c'Imana kibaherekeze, umugisha w'Imana ube kuri wewe. Ndakwatuye kw'imigisha. Ni gute umuntu w'Imana avuga we Déjà, ntiwumvirize? déjà ça c'est wewe. Ni gute umuntu w'Imana avuga we ntiwumvirize? Ubaza ngo yasizwe sleeping, ngo yasizwe iki, movit biki, yasizwe amavuta n'Imana. Umupetit moto. Kano petit ura umuyu ivyatari akantu kose urashinga Umwana wa amatwi. pasiteri. Amaba umwana wa Jewe pasiteri. ndumukizwa. Umwana wa pasiteri. Ndi umwana wa pasiteri, je ndumukizwa. Umwana wa pasiteri. Ni gute mona vere muco waguruka kurya suku gaya namona bisanzwe? Gusa umwete mwinshi, ndabarahiye. Mona. Naco nawe uzoja mw'ijuru, twe tuzoja Wewe mu nawe nzira. ndakubaze. Guca Uyu uhaguruka. muntu none gute umuntu yoja kwibarabara akaca yipema kuja mu rugo rw'umuntu, canke yaramaze kubona quelque part yasha senge muvugana, none kubera iki yaje yadressa kuri wowe directement? Turambazaga we. Ubwo Je ni se- ndaziri mu mutwe wiwe. Uramuzi, usanga waramuteye ipoto, kuko umujama ntasa n'abapasitori muto, umupasitori w'umugore nk'uyu birabaho. Ahubwo niwe wasigaye wuzuye. Alvine, ndakubwira ikintu, uragenda urabe ukuntu bambara neza, amakoti biki, iyo bariko barapresha n'ibiki, niwe wasigaye ari ababogare gusumvya, kubona ko amahera y'abafidele bayamara baguma basaba amadime n'ama offrandes n'ibiki, barabamaze. Ushaka bareke gusa neza gute? Umuntu w'Imana avuge. Ahubwo ujya sinzi n'igituma ariko atembera Twese turi abantu b'Imana. Shengera afise. Turi abantu b'Imana twese. Ni umuntu mufise ikibazo ikiye? You know what? N'ijambo ry'Imana. Noneho turi ndakubaza, wo kufise ubwenge bwinshi, umwana wa pasiteri, urumva ewe, ahubwo iwanyu ngirani mwebwe muzoba muri kw'irembo ry'ijuru kugira mutwinjize, ahubwo muri amatsiko. Ahubwo Uravyumva? azomwega ukuboko. Ndakubaza ikintu, jewe histoire yanje ntayuzi. Jewe bibaza ngo je sinzi ngo sinakiriye Yesu umwami n'umukiza. Eh, kandi Jewe sha. naririmba muri ntuzeye bereka. Ahubwo reka nshaje telefone kwanza, sinkumbe ndiko Hapana, ndavuga. ahubwo ashatse kwicara aho yicaye. Inge shaje telefone. Mahere. Zima, umviriza, reka ndababandanirize. Jewe wibaza yuko ntasenga? Jewe ko naririmba muri église, nije natwara na korale, uravyumva? Na bapfuye kumva ngo afise inda, aho nyene nta n'uwambajije ngo vyagenze gute, ngo wagize ingorane iyihe. Bavuze ati bayi bavuze banyirukanye. None ndakubaza, iyo mana musenga, mupresha Imana, mupresha le pardon, kubabarira, mugapresha ngo gutahura, ngo la patience irakwara nyanyanyanyanyanyanya, iyo pardon mupresha mutagirira abantu niyi iyo baguye mu ntege nke? Iyo abamwitwa mama ko muri aberanda n'ibiki, à quel moment Dieu, Imana kwitubabarira twese, peu importe ivyo dukora, upfa kuba wumva culpabilité n'ivyo utasaba imbabazi irabikubabarira. We mugabo ugacuza kumbarira ngo numvise ivyo ko aravuga, ariko ko baza bakatwinjiza hamwe ibintu mu mutwe, muga hageze yuko tugwa tuja mu ntege nke, bakavuga batwirukanye ata n'utubajije n'ingorane twagize. Ntigikunda. Je nukuri ca numva shishwe. Je sinumva n'umwete mufise wo kwicara ngaho. Déjà uri umwana w'umupasitori Akiri uriko mama. inzoga, ahubwo tuzobibyara. Mwuzuye jugement gusa. Yesu yaratubambiwe ku musaraba. Mwuzuye jugement nuko abajije ibintu aroke. Yesu azoba Tout est accompli. Ivyo uriko uravuga ni biki? Azobereka inzira. Azotwereka inzira he? Je nzokurikira Yesu, sinzokurikira umwana w'umuntu yiyitirira we. Ntigipasi ico kintu iwanje, kandi musubire no kunkuruka. Ndasenga imbere yo kuryama, ndasenga vyutse, niyo numvise ntarushe cyane ndagenda, iyo ntasohotse nkahita ndimashe gusenga. Mwana uze mbarira ngo numvire ujya muntu w'umusazi hariya nyako araza yinjira mu mazu y'abantu atanu mwumvise, mukanamubwira ntiyinjire n'ibirato, agacaga ngo ngo birasumba ibiki, itapo niwe azoyimesa ahe.